Laibuma o swijaknai kaisa program, kwtal Kokborok department, TTAADC o swnamjakmani sal tini, abono rwgwi tini no pandao achukphang wngkha sak bai naikoljak Jela Porishod ni rwng bedekni samung chanai adong mwchang Chittaranjan Debbarma. Ahai khe o pandano chengsanai wngwi phai manjak phaikha sak bai naikoljak Jela Porishod ni no samung chanai adong okra mwchang Purno Chandra Jamatia. Ahai khe narwai okra wngwi phai manjak phaikha sak bai naikoljak Jela Porishod ni Agriculture naikhungni Executive Member mwchang Animesh Debbarma. Phai manjak phaikha ICAT naikhungni samung charinai adong mwchang Komol Koloi. Phai manjak phaikha Social Education, Social Welfare Department ni oja manjak mwchangjwk Dholi Reang. Phai manjak phaikha Kokborok Sahitya Sabha ni President mwchang Bikash Rai Debbarma. Ahai khe tini o jaga teibo phai manjak jak tongo. Kokborok sak bai naikoljak Jela Porishod ni adong mwchang Ganesh Debbarma, mwchang Umashankar Debbarma, mwchang Sodagar Koloi, mwchang Robindra Debbarma. Aboni logi logi oro phai manjak phaikha Kokborok Development Committee ni adong tei adongjwk song. Phai manjak phaikha o jaga TTAADC headquarter Kanagini amchaini school rokni phwrwngnai phwrwngnaijwk song. Tai hodani bagwi samung tangnai tei Kokborokno hamjaknai, swinai kwbangma takhuk bukhuk song o jaga phai manjak phaikha. Ahai khe Kokborok department hinwi bedek songchamani mo a karone no laibuma, omtwi department tabukno puila swkang swnamjago. Chini TTAADC o, o department no swnamnani bagwi agini simino sani phailaimani. Ahai phano kebo sak tarlainani bagwi alka khai department swnamjakya. Ahai khe tabuk kwtal adong song khai achuk phaikha chini TTAADC o. Tini mo department kwtal swnammani abo chini Kokborok swinai, sanai rokni kwbangma sal romwi sanma naimano supungjakha hinwi mano. Ahai khe takhuk tei bukhuk song, chini mo Kokborok department Kokborok sanai rokni bagwi kaisa kotorma ekta sompot wngwi bwchakha. Tangwi norok jotono sai mano, Kokborok department state o bo tongo chini, TTAADC tabuk wngkha. A duitani bisingo, jotoni bisingo rich TTAADC ni Kokborok department. Tangwi hindi, chini oro kwbangma title ni boi manthogo jeta state ni Kokborok department o manthokya. Kwbangma title boi chini press o rijak tongo, sapokjagwi ongkhor phainai. Tai abo simiya, chini o jaga research khai boi kotorma kaisa swijak tongo, jesa Dimasa, Boro, aborok bai chini tamo somporko tong, chini Kokborok agi bwtwi tongmani, borok hoite utpoti, chini Kokborokno solnai beng beng tong. Even chwng chini department hoite Uttar Pradesh ni, Jharkhand ni, Jharkhand ya, Uttarakhand ni Pithoragarh o porjonto chwng representative rohor, ah jaga Kokborok sanai tongo hinwi khwnawi. Phiyaba borok abono uddar khai twi maliya. Kokborok sanai tongo hwnwi chwng rutugwi Pithoragarh o porjonto sogwi kha. Sulabol sima tin chini department o 3000 moto terminology tongo, jeta Kokborok bai chwng kebo saimaya pagi. Abono 3000 ta moto swnamlaikha terms. Tei amtwi 4000 moto tongo vocabulary. Bibinno chini Kokborokno solnai jati gosti ni community ni jeta word nangkukmani Debbarma o jeta kwrwi, abo wngkha o tongo, oi Koloi bosongni aro tongo, jeta Koloi bosongni kwrwi abo Jamatia bosongo tongo, jeta Jamatia bosongo kwrwi abo Murasing bosongo tongo. Amtwi rokno chwng 4000 moto word kari stock khaijagwi tongo, stock khaijak tongo chini TTAADC o. Sudu abo simiya, Binoy Debbarmani swijak dictionary kaisa, abo college o porinai cherai rok joto bono tabuk abo use khai tongo. Aboni logi logi tei kaisa second edition kotor khaiwi dictionary kaisa swnamjak, abo tabuk TTAADC o manthogo. Chini college o pori tongnai, school o pori tongnai je wngkorok, takhuk bukhuk chong, jodi Kokborok dictionary painani muchung kha khai, chini library o manthogo. Hingkhai teibo kwbangma swnamjak, swijak, Ingraji ni onubad khai tubujak, Hindi ni onubad khai tubujak, kwbangma boi chini Kokborok library o abo dajak tongo. Phiyaba tabuk boi porinai rok library o phaima kom. Abo takhuk bukhuk norok jotono sai mano, tabuk cherai rok internet, mobile, amtwi mang tongo. Aboni bagwino chwng naikha je chini Bisimono kaisa tongo library, Masmara kaisa tongo library, Monu o kaisa tongo library, Tulasiko kaisa tongo library. Chini o Khumulwngo simi se Rajya Sarkarni kaisa, chini TTAADC ni kaisa library tongo. Phiyaba aro naikha khe maso 10 jon phano cherai rok ba porinai rok a jaga thangya. Hingkhe chwng aro haidi proman wngo, o boino chwng digitalize se ma khainai. Chwng aboni bwkhak thang tongo, hingkhe chini department ni in charge EM sir song, boni thani chwng abedan khainai, chini mo Kokborok library ni boino digitalize khainani bagwi. Mobile o khulok khaino jekunu word Kokborok, jeta chwng bokhorogo phaiya wng tongmani abono manna jak. Ahai khe takhuk tei bukhuk song, tini oro kwbangma narwaisong tongo, borokno kok sanani bagwi sep achai rwna nango. Ang ani bwkhak ni soi tei mwswk kok sawino jotono hambai yapharwi ani kok samung mwthakha, jotono khulumbaikha.